Hore thusa qhaqholla puo ena ya ditshepiso tsa ANC re buisana le mohlaphulli tabeng tsa dipolotiki le Prof Sethulego Matebesi. Professor re o amela ditabeng tsa Sesotho. Khotso morena e re ke monyetla ona ke dumedise ba lebeledi bohle ba ileng hore ba lapeng. Professor ho latela puo ya mopresidente wa ANC Ntate Ramaphosa e ka ba maikutlo wa reng? No, ne re lebeletse hore ra tseba hore mokga ona wa the African National Congress o tlasa kgatello ka hobane re bone ka selemo se le sa 2016 o etsahetseng ha ile hore mokga ona wa the African National Congress o ile wa lahlehelwa ke di metro municipalities tse ngata mona ena ya rona ya South Africa. Mme mopresidente o ile a hlaisa hore mokga ona o tlasa kgatello ona le diphoso tse ngata tse ba di entseng empa o kopile hape baahi bana ena ya South Africa hore ba fe mokga ona wa the African National Congress monyetla wa o ka ba etella pele. Mme ba tshepisitse hore e ka re hona tjena mo dilemong tse hlano tse di tlang ba tla netefatsa hore hona le phano ya ditshebeletso empa ho ya ka nna ke polelo fela hobane ke ka nako ena ya dikgetho e bentse le tsone ditshepiso tse entswang empa ha o lebella ka kakaretso maemo a bophelo mo Afrika Borwa o tla fihlella hore batho ba bangata ba santse ba tobane le mathata mo dimasepaleng tse ileng hore di a hloleha ho nela ka ditshebeletso tsa mantlha. Professor jwalo ka re dipuo tsena ho wena ha di tlise phetho ya letho empa ne puo nya ka jeno e ka ba keng o ka reng e fapane le bang ANC e ne tshepisi nakong tsa ho feta? No, ntwe e fapaneng e ke batlang ho iqolla fela ke hore tshwantse re hopole hore hona le mekga e mebedi ya bohanetse ileng hore di se di theile tsone di manifesto launches tsa bone over the weekend mme hore the ANC bone ba kgethe hore yone manifesto ena kapa yone tokomane ena ya ditshepiso ba launche ka jeno se bontsha hore ba batla ho netefatsa hore puo e ya mopresidente e fihlela batho ba bangata empa ho ya ka nna ha ke bone ona le phetoho. Ntho tse mopresidente a buileng ka tsone ke ntse le diphihlello tsa the African National Congress ke ntho e tlwaelehileng mo ileng hore o tla fihlela hore ka dinako tsohle ba tlanne ba bue ka ntho tse ba di fihleletseng empa bothata ke hore le yone ntho ya hore re tla nka mehato against batho bao ba ileng hore ba ameha mo bobodung ke ntse e le puo fela because re ntse re bona mo dimasepaleng tsa rona le mo mafapheng a farolohaneng a fapaneng a puso yone bothata bona ba bobodu bo ntse bo tswela pele le ha ile hore ene ka bone o lekile ka bojohle ho netefatsa hore o lebana le yone bothata bona kapa yone phephetso ena empa e ka re e santse e le tlhoba boroko mogeng ona wa the African National Congress. Ha re qetela ka pelenyana Professor mokgwa o wa re ba le khotla ba kgethwa ke baahi e ka ba motho mo e tla tlisetsa ANC eng tsela e ntjha ba sebetsang ka yona? No, e tla ba ungela molemo but empa hape le teng ho na le ho tshunyanyana ho ngatanyana ha batho ba ileng hore mohlomong re batla ntate a itseng kapa mme a itseng o bo fihlella hore hona le batho ba itseng ba eteledi ba itseng ba ileng hore bone ba na le e mong wa ba eteledi pele bao bone ba ba tshwaileng empa ho nka karolo ha batjha kapa yone ditho tsa the African National Congress ke ntho e bohlokwa haholo hore ba kgethe batho bao ba ileng hore ba batla. Bitsong la nako Professor re leboha haholo ka nako ya hao eo ke Prof Sethulego Matebesi e le mohlaphulli tabeng tsa dipolotiki.